Pamiarsa, krama sané nglimbakang usaha mikro kecil dan menengah sida ngajuang permohonan bantuan produktif usaha mikro BPUM. Wantuan saking Kementerian Koperasi punika prasida kaajuang malarapan nyangkepin prasarat sané sederhana ring kantor perbekel utawi kelurahan. Parindikan inucap kabaosang olih Kasi Pemberdayaan dan Pembiayaan Usaha Mikro Dinas Koperasi dan UKM Karangasem, Ni Wayan Radiartini. Dané maosang paiketan dané ring Dinas Koperasi wantah ngwantu pemohon. Pemohon prasida ngajuang santukan blangko sampun kakirim ka kantor lurah utawi perbekel. Raris antuk maklompok, permohonan kapupulang ring kantor lurah utawi perbekel tur mawentuk soft copy. Raris paiketan saking kelurahan utawi désa ngirim ka Dinas Koperasi, antuk selanturnyané petugas ring Dinas Koperasi ngirim permohonan inucap ka Kementerian Koperasi Jakarta. Ngenénin indik sapasira sané lolos polih wantuan inucap, verifikasi miwah putusan wénten ring Kemenkop. Kantos mangkin durung wénten pawatesan indik jatah wiadin kuota sané prasida kaajuang. Wates galahnyané wantah kantos Séptémber, nanging saking pusat janten madué tetimbang miwah nureksain indik anggaran sané kasiagayang olih pemerintah. Saking pemerintah pusat pacang ngicénin prioritas majeng sané durung naenin polih BPUM. Nanging yéning anggaran pusat kakantenang sida nagingin, minabang sané sampun naenin polih BPUM sida kalolosang. Indik prasarat pinih sederhana inggih punika krama wantah madué usaha kecil sakadi pedagang kecil, tur nyangkepin fotokopi nomor induk berusaha utawi yéning durung madué NIB, sida kagentos antuk surat keterangan usaha saking perbekel utawi lurah, fotokopi KTP, fotokopi KK, miwah nomor HP sané kantun aktif. Pradé krama sané nuénang usaha lolos, raris ngamolihang BPUM ayuta 200.000 rupiah, sané sida kanggén ngawewehin modal napi malih ring tengahing kahanan ekonomi sané méweh sangkaning pandemi Covid sané durung gelis matilar. Budana Bisnis Bali nguningayang.